zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws nyob rau lub sij hawm no, kuv los tham txog ib zaj sab sua muaj npe tias noj nqaij ntses ua pob txha ntses dag caj pas, tiam sis siv khawv koob tuaj yeem daws tau tus pob txha ntawd tsis khuam rau lub caj pas los yog nws pawv lawm. Yog zaj khawv koob ntawd nws xav, nws kuj leej muaj thiab muaj tseeb tiag. Xws li nyob rau xyoo 2018 dhau los lawm, muaj ib lub sij hawm tav su, kuv txawm noj cov nqaij ntses uas yuav ntawm tab laj los lawv hau xyaw ntsuag qaub. Yog ntawd lub sij hawm ntawd kuv kev noj kev mloog nkauj thiab nyob rau lub sij hawm ntawd, ces tom qab kuv mloog nkauj ntawd ces kuv txawm noj tau yuam kev tus pob txha mus daig tau kuv lub caj pas. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj tau ntuav thiab tau nti los npaum li cas, nti qaub ncaug nti no qees npaum li cas los tus pob txha ntawd yeej tsis tawm los li. Tej xav tias tej niam tej txiv hais tias lub sij hawm ntawd koj hlob pob txha ntses daig caj dab los daig caj pas lawm koj yuav haus dej thiab noj mov mus kom seb puas nqes rau hauv plab. Tab sis kuv kuj noj mov mus ces nws xiab nrees ua rau mob caj pas, yog tias nws hno caj pas los tsis paub li. Ces lub sij hawm ntawd kuv nyuaj siab heev lauj, ces kuv tsis pom qab ua li cas li, xav zaj twg los tsis paub ua li cas li. Yog ntawd kuv thiaj tau tias yuav ntshe yuav tau mus cuag maum xwb thiaj li zoo thiaj yuav tag. Yog ntawd lub sij hawm ntawd kuv kuj tseem ua kam sawv ntxov, tab sis ntu tav su ntawd ces thaum kuv ntsib teeb meem li ntawd ces kuv cia li qhaj hauj lwm tsis mus hauj lwm li. Kuv thiaj mus rau tim hoo maum, thov nais maum lawv pab rub thiab tso seb muab puas tau tus pob txha ntawd hauv kuv lub caj pas los. Tab sis tom qab kuv txog tim hoo maum tid, lawv kuj pab tso thiab lawv kuj siv ciaj los mus rho seb puas laib tus pob txha ntawd no. Tab sis txog tid ces lawv muab kuv lub qhov ncauj rua ces kuv pheej yuav ntuav thiab lawv tso li cas los yeej tsis pom li lawm. Ces lawv ua li cas los tsis tau, ces lawv hais tias cia kuv mus pw ib hmos los yog tias kuv mus noj ib co mov nplaum rau seb nws puas poob rau hauv plab. Ces kuv nyuaj siab heev, lawv kuj tsis xav maj daws yuav daws tau hais tias kuv tus pob txha nws kom tau seb nws zoo li cas thiab nws loj npaum li cas. Ces kuv kuj rov qab los tim tsev li lawv hais, los txog noj mov rau los mob lub qhov xwb yeej tsis zoo hlo li, yeej tsis pom ua li cas li, txawv txav li. Ces lub sij hawm ntawd kuv nyuaj siab heev, kuj tsis tau tsaus ntuj thiab, lub sij hawm ntawd tas li ntawm 2 sij los mus rau 3 sij ntawd. Kuv thiaj tau txiav txim siab hais tias lub sij hawm ntawd los kuv kuj tsis muaj nyiaj lawm thiab, vim rau qhov tias nyob rau ntawm peb lub moos Vias Kham ntawd los kuj tsis muaj tub ATM yuav rho nyiaj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis muaj nyiaj lawm thiab, kuv thiaj li tau caij tsheb tuaj mus rho nyiaj nyob rau puag nraum Moos Nguam los yog nraum Noos Khiauj no. Thaum kuv tuaj txog nraum no kuv rho nyiaj tag, kuv khiav, kuv caij tsheb rov qab los txog tsev rau nraum Moos Vias Kham nraum no los kuv mloog ntsoov hauv kuv lub caj pas los tseem lub qawv, tus pob txha no yeej tsis ploj thiab yeej tsis pawv li. Kuv nyuaj siab heev tsis paub yuav ua li cas li. Yog li ntawd kuv thiaj tau hais tias yuav ua li cas ntshe mus cuag seb leej twg, cov niam cov txiv leej twg paub nrhiav tshuaj los yog ua li cas rau. Tiam sis tom qab ntawd kuv xav li ntawd, nyob rau lub sij hawm ntawd cuag li yog tswv ntuj los yog tej niam tej txiv uas los yog lawv hais tias poj koob yawm txwv pab, cuag li yog lawv pab los yog ua li cas. Ces kuv thiaj xav tau hais tias, o, kuv hnov raws li hais tias tej niam tej txiv tau hais thaum dab neeg thiab tau hnov ib tug kwv tij nyob rau xyov tes lub xeev dab tsi nco tsis zoo, tab sis nws tau hais zaj sab sij huam li, hais txog nws zaj khawv koob uas yog tias leej twg noj pob txha ntses dag nws caj dab los yog caj pas ntawd, xav maj koj hais zaj khawv koob no xwb nws yuav daws tau tus pob txha ntses ntawd no. Tom qab ntawd kuv thiaj mus tshawb rau YouTube ces pom zaj khawv koob hais tias pob txha ntses daig caj dab daig caj pas, ces koj khawv koob ces xav maj daws tau tus pob txha ntses ntawd no. Tom qab kuv mus saib zaj khawv koob nyob rau YouTube tag, ces kuv yeej tsis tau laib, kuv muab sau rau hauv phau ntawv ces kuv muab kawm thiab muab nyeem ib pliag. Ces lub sij hawm ntawd kuj yog tsaus ntuj lawm, ces kuv xav rau kuv lub siab hais tias hnov qee tus xib fwb los yog tias qee tus laus neeg tau tham hais tias, hais txog nws khawv koob mas yog koj ua rau lub sij hawm tsaus ntuj mas nws leej thiab nws zoo heev li no, yuav raws tes heev li. Yog ntawd lub sij hawm ntawd kuv noj hmo tag, ces kuv txawm kawm zaj khawv koob ntawd, ces tus kwv tij nyob rau hauv uas ntawm qhia zaj khawv koob no nws tau hais tias thaum koj kawm tau zaj khawv koob ntawd, ces koj yuav siv kom muaj li raws li qhov nws piav ntawd hais tias muaj ib tais dej los sis hais tias koj muaj ib qho mov. Thaum koj hais zaj khawv koob no peb zaj tas tshuab rau thooj mov los yog tias qhov mov los mov ntawd koj yuav noj ntawd tas ces koj muab noj nqos rau ntawm koj caj pas rau hauv plab, los sis koj muab lawv ib tais dej los txog rau ntawd lub ntim dej ces muab txawb rau ntawd ces koj txawm hais peb zaj khawv koob rau, zaj khawv koob no hais peb lwm rau ntawm tais dej ntawd ces koj muab nws haus rau tom caj pas nqos mus no. Ces lub sij hawm ntawd kuv txawm hais zaj khawv koob no rau ntawm ib ntim dej, ces kuv tshuab peb pas rau ces kuv txawm muab nqos mus rau caj pas ces kuv tias nyuaj siab kawg li, twb ua khawv koob no tag lawm seb zoo li cas, tej zaum nyaj yuav zoo li lawv hais thiab los tsis zoo los tag kis, yog pw ib hmo tag kis lawm seb zoo li cas. Yog hais tias tsis pawv no mam li mus nrhiav dua lub tsev tshiab thiab mam li hu rau tej niam tej txiv seb yuav mus pab li cas thiab thiaj yuav kho tau. Yog zoo li no xwb ces ntshe nyuaj siab, noj mov los ntshe yuav mus lub qawv thiab chob nraim ntawm lub caj pas xwb ces ntshe kawg nyuaj siab xwb lauj, xav li ntawd. Tab sis tom qab kuv haus pas dej uas kuv ua khawv koob no tas rau, ces kuv pw kab li ntawm uas 2 xuab moos ntawd, ces kuv tsis los mloog kuv lub caj pas ces tsis hnov mob thiab tsis hnov ntxais lawm. Ces kuv kuj nqos los tsis hnov mob lub qawv tod tuaj lawm, noj mov rau los kuj ntsiag to lawm. Ces kuv kuj xav tias tej zaum nws ploj lawm tsis ua cas. Tag kis kuv tsim los, kuv kuj xuas thiab noj mov rau los kuj tsis hnov mob. Ces kuv mloog kuv lub caj pas kuj zoo lawm kuj tsis hnov ua cas li. Mas nyob rau ntawm qhov no kuv thiaj ntseeg tau lawm tias, o, zaj khawv koob no xav hais tias tej zaum nws muaj tseeb, ces kuv thiaj muab zaj khawv koob no sau tseg thiab sau cia lawm. Yog li ntawd hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws rau nej sim nrog xav thiab nej sim muab kawm coj mus tau siv rau yav tom ntej. Zaj khawv koob no nyob rau YouTube na, mas kuv tsis paub hais tias tus tij laug ntawd nws xeem dab tsi, nws lub npe ua cas, tab sis nws muab hais rau hauv. Yog li kuv tau kawm nws zaj khawv koob coj los sis tsim kho kuv tus kheej hais tias twb dawm tau kuv ib zaug lawm, mas kuv nco ntsoov thiab kuv kuj ua tsaug rau tus tij laug no zoo siab tshaj plaws hais tias nws zaj khawv koob no ua rau kuv dim kiag ib zaug hais tias pob txha dag kuv caj pas, tab sis xav maj ua tau kuv dim kiag ntawm tus pob txha ntawd los mus, mas kuv zoo siab tshaj plaws li tsis muaj yam dab tsi pom tau. Yog ntawd zaj sab sij huam no qhia tau rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws ras xeev txog hais tias khawv koob nws yeej muaj tiag, nws yeej leej tiag. Yog koj txawj siv thiab koj txawj ua lawm, tej zaum nws yuav pab tau rau koj. Tab sis koj tsis txawj siv thiab yog koj hais tsis raws li qhov txheej txheem los yog hais tias li txoj kev txoj cai, los yog hais tias koj siv tsis raws li na tus xib fwb qhia, ces tej zaum nws yuav pab tsis tau koj. Los sis koj yog ib tug tib neeg tsis dawb tsis huv, koj yog ib tug neeg tsis ncaj ncees, yog neeg phem, tej zaum koj siv zaj khawv koob nws kuj yuav leej, kuj yuav tsis leej thiab yuav pab tsis tau koj thiab. Yog ntawd thaum kawg no foom kom ib tsoom saib sawv daws tsuas ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.